ʻOku fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻene fokotuʻutuʻu ke ʻi ai ʻa e meʻa ko ia ko e faʻē. Naʻe ʻikai ha kōmiti naʻa nau fakataha ke alea. Ko e foʻi fokotuʻutuʻu ʻataʻatā pē he haohaoa hono finangalo ke ʻi ai ʻa e meʻa ko e faʻē. Kae ne fakakoloa ʻa māmani. Pea ʻoku tau lave ai kitautolu ʻi he ʻotu Tonga ni. Fakatapu pea mo e ʻEiki Nōpele. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, laumālie lelei. Tama ko Lord Vahaʻi. Pea pehē ki siʻi ʻAmelia, ʻumaʻā hona fale, taimi lahi, naʻe ʻi he ʻotu muli, he ngaahi fatongia. Ko e meʻa fakafiefia lahi ʻaupito, ʻaupito ki he siasi. ʻI he fakaikuiku ʻo e taʻu mahuʻinga ko eni ʻo e 2014, naʻe ʻi heni mo hona fale, tau kaungā kau fakataha, ʻi he fakaikiiki hotau ʻOtua, hangē ko ia ʻoku hoko ʻi he pō ko eni. Fakatapu foki ki he taʻahine ko ʻEikituʻi Lokomana Tuita. Laumālie lelei, mo e toe meʻa ʻi heni, tau kau fakataha, fakalāngilangiʻi ʻa e ngaahi faʻē fita ʻa e ʻEiki. Fakatapu makehe ki he kotoa ʻo e ngaahi faʻē. Ngaahi faʻē ko ia ʻe ono ʻo e 2014. Naʻe valu ʻo hangē ko ia ʻoku mou meaʻi. Pea ʻave ʻe he ʻEiki ʻa e toko ua ki he ʻalofi. Naʻa lolotonga ʻi ai, talitali ki he ʻaho, ke tau toe fakataha kotoa ki he tafaʻaki ʻo Sīsū. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e fakaʻapaʻapa lahi ki he kau faʻētaʻu ko ia ʻe toko ono. Finangalo lelei ʻa e ʻEiki, tau kaungā fononga fakataha pē ʻo aʻu mai ki he pō fakahisitōlia ko eni. Ka ʻoku ou kole ke u fakatapu ki he Sekelitali ʻa e Konifelenisi mo e kotoa ʻo e kau faifekau sea, kau faifekau pule, Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. ʻUmaʻā ʻa e kotoa ʻo e kāingalotu. ʻAtā kiate au ʻa e monūʻia ko eni, ke fai atu pē ha fakamāʻopoʻopo ʻo e polokalama ko eni ʻi he pō ni. Ko e polokalama Faʻē ʻo e Taʻu, hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, naʻe kamata ia ʻi he 1993. Ka tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e ʻuluaki Faʻē ʻo e Taʻu 1993, ko e fehuhu ia ʻa e fonua. Ko e Kuini Fehuhu, Kuini Halaevalu Mataʻaho. Ko e faʻē hono ua ʻi he 1994, faʻē hono ua, Faʻē ʻo e Taʻu, Fanga Fakatapu, ko e Taʻahine Kuini ko ia lolotonga, Kuini Nanasipauʻu. Ko kinaua ia ʻa e fuofua fehuhu ʻo e polokalama ko eni. 1993, 1994. Naʻe toki hoko mai pea mo e Taʻahine Pilinisesi, Taʻahine Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Koloaʻia ʻa e polokalama ko eni ʻi he poupou mo e loto lelei ʻa e fale ʻo Haʻa Moheofo. Ko hotau loto, nau taki, ko nautolu naʻe fokotuʻu he ʻOtua ki he tuʻunga ko ia. Pea ʻi heʻenau loto lelei, tau kaungā kau fakataha ʻi he polokalama ni, ʻenau loto fiemālie, loto māʻulalo, ke nau kau ai, ko e koloa ia ʻa e Poate ʻOfa ki Tonga. Ko hono taʻu 21 eni ʻo e lele ʻo e polokalama ko eni, talu mei he 1993. Ka mo e ngaahi meʻa tatau pē. He Tohi Tapu, he ipu, ka mo e sila. Naʻe kamata ʻaki e sila 1993, paʻanga ʻe 3000. Hoko mai ʻa e taimi, ʻalu hake paʻanga ʻe 5000. Ka ko e ngaahi taʻu siʻi ko ē kimui ni, hiki hake leva paʻanga ʻe 10000. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha sēniti ia ʻa e poate nusipepa ko eni. ʻOku ou tui, ko e nusipepa masiva taha eni kotoa ʻo e lalolagi. Ka ko e mahuʻingaʻia ʻa e poate nusipepa ʻOfa ki Tonga, he mahuʻinga ʻo e foaki faʻē ʻa e Taʻehāmai. Ka mo e mahuʻinga ke maʻu ʻe he toʻutupu ʻa e ngaahi moʻoniʻi meʻa ko ia. He naʻe ʻikai ke ʻai noa ʻe he ʻOtua ʻa e faʻē. Tau ʻilo ko e faʻē fakakoloa lahi ia ki he fāmili. Pea ki he ngaahi siasi, pea ki he pehē foki ki he fonua. Ko e fuofua taimi eni, kuo ʻai ai ʻa e ʻOfa ki Tonga, ʻo ʻalu ʻa e kau faʻē ʻo toko valu. Naʻe taha pē he taʻu. Hangē ko ia naʻa mou meʻa ki ai, ʻoku lahi ngaahi faʻē lelei ka nau hiki atu ki he langi. Pea fokotuʻutuʻu leva ʻa e Poate ʻOfa ki Tonga ʻi he taʻu ni, ke kiʻi ʻai ke kiʻi tokotokolahi mai. ʻOku lahi ʻa e ngaahi faʻē fita. ʻIkai faʻa lau ai. ʻIkai ke ngata pē ʻi he fungavaka ko eni, ka ʻi he ngaahi fungavaka kehekehe ʻo e lotu faka-Kalisitiane ʻi Tonga ni. Kae fai pē ha kiʻi meʻa siʻi. Ka ko hono ʻuhinga ia kāinga, fakahoko ai ha faʻē ʻe toko valu he taʻu ko eni. Ka ko hono ua ki ai, ko e taʻu 36 ē ʻo e Siasi Tōkaikolo. ʻI he taʻu ko ia naʻe hoko ai ʻa e motu, 1978, naʻe taki ʻe Senituli ha lotu hūfia houa ʻe 36 ki he ngaahi meʻa kehekehe. Naʻa mau tautau fetongi mei homau ngaahi ʻapi mau fokoutua ai, ʻo ō mai ki he ʻōfisi ko ia ʻo e Siasi ʻi Ponsonby Road, fika 41, ʻo fai ʻo taki ʻe he Senituli Koloi ʻa e lotu hūfia houa ʻe 36. Koeʻuhi ʻi he taimi ko ia, naʻe motu ʻa e kāingalotu ko eni mei he ngaahi siasi kātoa. Pea toe motu mei he kautaha lau Tohi Tapu. Pea mo e fōtunga kehekehe ʻo e motu, aʻu ki he motu mei he fāmili. Tala mai ʻe he faifekau, tau hoko pē ki hala ʻo lue ai mo fakaongoongo ki he ʻEiki. Ko ʻetau ʻalu ki fē, hā e meʻa ʻe hoko kia tautolu. He naʻe ʻikai ke fokotuʻutuʻu ha meʻa ia. Ke pehē naʻe tomuʻa ʻi ai ha kiʻi kōmiti ke fakakaukauʻi ke fai ha fokotuʻu siasi. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kōmiti pehē. Ko ʻemau tui pē, ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke fai ʻa e motu, ʻa mau ʻalu. Ka ko hono ʻuhinga ia ʻo e lotu houa ʻe 36. Ko e kole ki he ʻEiki, Fakahā mai te mau hoko ki he hā. Ko hai mautolu? Te mau hoko ko ha parachurch, hangē ko e Kautaha Lautohi Tapu, pe Navigator, pe Campus Crusade? Pe te mau hoko ko ha kiʻi feohiʻanga pe fellowship? Pe te mau hoko ko e siasi? Kae tuku pē ki he ʻOtua ke ne fokotuʻutuʻu ʻa e fononga. Mo ʻeke foki he ʻEiki, ko e hā ʻa e meʻa ʻe fai? Te mau fokotuʻu ako, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ako. ʻE feinga ha ngaahi meʻa ke fakapisinisi, pea mau feinga ke ʻai. ʻAve kotoa pē ki he ʻEiki. Senituli Koloi, naʻe tangutu pē he palaki foʻi he houa ʻe 30. Ko e fuʻu ivi fakaʻulia. Mau ʻalu, lolotonga e ʻaho, hoʻatā, efiafi, hengihengi. Mau haʻu pē ʻo tangutu pē mo e foʻi kaveinga. Talamai kaveinga naʻe talamai he ʻEiki ke tau lotu ki ai. Ko ia ʻi he taʻu ko eni, ko e taʻu 36. Pea ʻaneafi, naʻe fai leva ʻe he ʻapitanga ko eni ha lotu fakafetaʻi houa ʻe 36. Ko e 1978, ko e lotu hūfia houa ʻe 36. Ko ʻaneafi ʻi he ʻapitanga ko eni, ko e lotu fakafetaʻi, naʻa ku talaange ʻo toe hūfia. Fakafetaʻi tali kotoa ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi kaveinga kotoa naʻe tohi ʻe Senituli Koloi ʻi he palaki foʻi. Tau aʻu ki he taʻu 36, tau fakaʻilongaʻi ʻa e fakafetaʻi 36. Ko hono ʻuhinga ia ʻe taha, ʻai ai ʻo toko valu ʻa e kau faʻē ʻo e taʻu ko ē, ʻo e taʻu ko eni. Ka ko e faʻē ko eni ʻe taʻu ko eni, ʻe toko valu, kuo ʻosi fai ʻa e faʻē taʻu ʻo ʻAositelēlia. Pea foaki ai ʻa e paʻanga ʻe 10,000 ʻAositelēlia maʻa e faʻē ko ia, ʻIlaisiane Mūvaitaiku. Pea toe hoko pea mo e faʻē ʻe taʻu ʻo ʻAmelika, ko Mele Taumoepeau Teumusika. Foaki ai pea mo e paʻanga 10,000 ʻAmelika. Ko e paʻanga ʻe 60,000 eni Tonga. Foaki ʻe Tonga. Fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi sēniti ko ia, ko e foaki ko ē ʻoku fai he polokalama Faʻē ʻo e Taʻu ʻe he Poate Nusipepa ʻOfa ki Tonga, ʻoku aʻu e paʻanga ʻe taha kilu. Fiefia lahi. ʻIkai ke ʻi ai ha sēniti ʻa e nusipepa ko eni. Lotu pē ki he ʻEiki, fakaava ngaahi matapā kehekehe, ʻo foaki ʻa e kakai. ʻAneefiafi, aʻu mai nautolu mei ʻōfisi paʻanga, talamai, kakato e 60,000. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ko ha fie ʻai lavameʻa ia. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia lavameʻa he malaʻe ʻo e lotu. Tokotaha pē. ʻA ena ʻoʻona foʻi moʻunga ikuna ko Kalevale. Tokotaha pē lavameʻa. Ko e kau fakahoungaʻi pē ia ʻo fai ki ai ʻa e tokanga. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakafetaʻi, fakamālō lahi ki he houʻeiki, kau faifekau, kāingalotu, mālō e lotu. Tau ikuna. Toe pē ʻaho ʻe ua ʻo tau kiki mei he 2014, 2015. Ka fai lelei lahi ʻOtua kiate kitautolu. Tau ongoʻi kotoa pē siʻi ongo faʻē kuo na hiki ʻi he lotu moʻoni. Ka ko e anga ia ʻetau fononga, ko ʻetau fakaʻau ki hotau ʻapi teuteu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mahuʻinga ʻaupito ʻa faʻē. ʻIkai ko ha kiʻi mahuʻinga. Naʻe ʻi ai ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻi Tofoa. Taha e ngaahi faʻē ʻo e siasi, Mele Mafileʻo Tuʻungafasi. Ko e lau ko ē piokalafi, lau he taha ʻene fānau, Toketā Tēvita Tuʻungafasi. ʻA ia naʻa ne ʻai hono teunga ʻunivēsiti, ʻa ʻene fakaʻapaʻapa ki heʻene faʻē. Pea u talaange, Tēvita, tui kotoa ʻa e ngaahi teunga ʻo e ʻaho ni. ʻO pehē na, ko e ngāue ʻa siʻi faʻē. Naʻe pekia siʻi Viliami hono hoa, meimei taʻu eni ʻe 30. Fineʻeiki, fanga fakatapu, talamai, māmahaki. Kei finemui, ʻi he taʻu 75. Neongo e falenga mamahi, ʻi he tauhi ʻene toko valu. Fiefia, hoko hifo e tāpuaki ki he fanga mokopuna, pea toki ʻalu. Ko ʻene veesi manako, Kalētia vahe 2 veesi 20, ʻa ē pehē, kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi, pea u talaange. Ko e tutuki ki he kolosi, ko e falenga mamahi. Tokolahi e kakai ʻoku tuki falenga mamahi. Ka ʻoku ʻikai ke nau tolu pē, fakaʻofa, fakaʻofa. Ko e lau ʻa siʻi faʻē ko eni, tuki au ki he kolosi, tuki ki he falenga mamahi mo Kalaisi. Pea u talaange, ko e fakapulipuli ia ʻo e ikuna ʻa e faʻē ko eni. Pele ʻa e falenga mamahi, tutuki ki ai e kakai. Ko nautolu tāutaha pē. Ko e fakaʻofa, fakaʻofa. ʻIkai ke ʻi ai ha kahaʻu ia. ʻIkai ke ʻi ai ha taufonua ia. Loto mamahi pē mo hanu mo lāunga. Pea iku ki he niʻihi ʻo toʻo ʻenau moʻui. Nau falenga mamahi tokotaha pē. ʻA e faʻē ko eni, tutuki ki he falenga mamahi mo Kalaisi. ʻOku ou toʻo pē ia, ʻoku ou loto pē ke toe ʻingoaki atu pē ia siʻi ngaahi faʻē. Ko koe ko e falenga mamahi. Kolosi. Kiate ia Kalaisi. Ko ia te ne fua. Ko e kolosi ia ʻoʻona. ʻA ke ʻalu maʻamaʻa. Pea u talaange. Naʻe pekia e faʻē ʻi Nuʻusila. Naʻa ku fakakaukau ʻaho ko ia ʻo fakafetaʻi ko Faifekau Toketā ʻAlifaleti Mone naʻe ʻalu ʻo fai ʻa e meʻa fakaʻeiki ki he fineʻeiki. Naʻa ku fakakaukau, ko e hā nai e teunga te u tui he ʻaho ko ia. Ka u fakakaukau leva te u ʻai ʻa e kola fakafaifekau. Ka u ʻai leva e kola fakafaifekau. Ko e toki tui toko taha pē. Ka ʻikai ke toe ʻai kola. ʻOku ou faʻa tui pē ʻa e teunga ʻunivēsiti. Naʻa ku loto ke makehe e faʻē. Tau tui leva ki he koloa fakafaifekau. Ka ʻoku ou tui, ʻoku ou tui fakaʻosi pē. ʻIkai ke te u toe tui he koloa. Tui pē ko e fai. Tui ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou aʻu ki ai, ko e teu kotoa ʻaʻana. Kau pehē pē ʻe kāinga Tonga, mou meʻa mai he ngalu ʻea mo e ngalu ope, letiō, he televīsone. Taumaiā au ke ʻiloʻi, tamasiʻi taʻahine, ʻa e mahuʻinga hoʻo faʻē. ʻOfa ko ē ʻoku ne maʻu maʻau, mo ʻene loto, ʻe ʻosi ʻene meʻa kotoa, koeʻuhi pē ke aʻusia ʻa e lelei. Ka ko ia ʻa e pole ʻo e pō ko eni, siʻi ngaahi faʻē ko eni, fakafofongaʻi kiate kitautolu ʻa e fuʻu koloa mahuʻinga ko ia ko e faʻē. Tau loto, tautolu, he ʻotu Tonga, tau fakamahuʻinga ʻa e ngaahi faʻē, ko e foaki fakaʻotua maʻa e ngaahi fāmili. ʻE tau maʻu ko e ngaahi faʻē lelei, tau Tonga pē Tohi Tapu. ʻIkai ke ʻi ai ha vahe ia ʻo e ngaahi tama. Ko e faʻē pē ʻoku ʻi ai ʻenau vahe, ko Palōvepi vahe 31. Ko e foaki ʻa Sīsū, ko e foaki pē ʻene faʻē. Meʻa mahuʻinga. Koeʻuhi ko e ʻi ai e faʻahinga koloa ʻoku ʻiate kinautolu, ʻoku ngaohi ʻaki ʻa e tangata ʻia Kalaisi ke sai. Ngaohi ʻaki ʻa e tangata ʻia Kalaisi ke maʻu hano kahaʻu lelei. ʻE pehē ko e lau ko ē ʻa Paula kia Tīmote, manatu ki hoʻo kui kia Loisi, pea mo hoʻo faʻē kia ʻIunisi. Koeʻuhi ko e ʻū koloa kuo ke aʻusia he ʻaho ko eni. Kāinga Tonga, naʻa ku fanongo he ongoongo he pō atu. Ko e talanoa, ʻi ai ʻa e vakapuna, puna pea mei ʻInitonesia ki Singapoa, pea kei pulia. Mo e toko 160 ʻo e kau pāsese. ʻOku vāofi pē ʻa Singapoa mo ʻInitonesia. Kamataʻanga taʻu ni, ko e vakapuna he foʻi feituʻu pē ko ia, kei kumi ni pē. Feʻunga ia mo e puna mai ʻaneafi ʻa e ʻAir Nuʻusila mei Nuʻusila. Kau pāsese toko 160. ʻOku ou pehē, fēfē kapau ʻikai ke aʻu mai? Kuo u fehuʻi hoku loto, ʻEiki, ʻe pehē ni e ʻalu ʻa e kuonga, ʻe lahi ha vakapuna pulia. Ko fē ʻa e tekinolosia ʻa e māmani? ʻE ua ē ʻa e vakapuna ʻo ʻetau kaungāʻapi, pulia pē ia he ʻatā. Kei hao pē Pasifiki. Te tau hangē ko Bermuda Triangle, ʻa e puli e ngaahi vaka, puli mo e ngaahi vakapuna. Pea ui he tamaiki ʻe niʻihi ko e Devil's Triangle. Pea ʻalu ia ʻo tuʻu mai mei ʻĒsia. Taimi naʻe tau mai ʻemau kau folau, tau lotu fakataha ki he ʻEiki. ʻIkai ke ʻi ai ha totonu ʻe taha ke tūʻuta ʻEa Nuʻusila heni mo moutolu toko 160. ʻOfa ʻataʻatā pē ʻa e ʻEiki. ʻO hao e Pasifiki, ko e lotu moʻoni ʻa hono kakai. Ko ia pē meʻa ʻoku ou fakaʻamu pē, ʻoku ou poupou atu pē Tonga. ʻIa toe foki e kau folau. Tau falala kakato pē ki he ʻEiki. Pehē pē hoku loto, ko e ua ʻa ʻĒsia. Hā e ʻuhinga mau hao ai pē Pasifiki. Toe pē ʻa e ʻaho ʻe ua, kāinga Tonga, ka tau ʻalu ki he uafu 15. Tau lotu moʻoni, ʻikai ke ʻi ai hano ʻuhinga pe ko e hā e meʻa ʻoku tau hao ai pē tautolu. Ka ko e kelesi ia ʻa e ʻEiki. Tau fakaʻamu pē ki Tonga. Tau tukuange pē tautolu ʻa e meʻa ʻamuli. Tau piki pē tautolu ki he ʻEiki mo hono kolosi. Fakamahuʻingaʻi e ngaahi meʻa ʻoku ne fakamahuʻinga. Ke tau piki ai. Ko e meʻa te tau monūʻia ai mo kitautolu. Ka ko e kau ʻi he ngaahi meʻa ko ia, siʻi ngaahi faʻē. Ngaahi faʻē, ʻoku ou ʻofa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu mo e loto fakaʻapaʻapa lahi. Ko e ngataʻanga pē eni ʻo e tokanga ʻa e Poate ʻOfa ki Tonga. ʻA e kiʻi konga siʻi fakahoungaʻi homou moʻui. Moʻoni e toutou lea fai ʻe Paula Taufa. Ngaahi lotu ʻoku mou fai, ngaahi ʻaukai. ʻIkai ke feʻunga ha foʻi meʻa ʻe taha ʻoku foaki maʻau he pō ko eni ke feʻunga mo hoʻo lotu moʻoni, ʻa mo ʻofa he ʻEiki. Moʻoni e tala ʻe Punake, lahi hoʻomou moʻui fusimoʻomo. Hangē ko ʻene tala ʻe Punake, ko e lotu masiva kae kumi ʻo maʻu. Tokolahi ʻa moutolu, neongo hoʻomou masiva, ka mou maʻu e moʻoni hoʻomou lotu. Fakafetaʻi ʻa e ko e kiʻi konga siʻi pē ena ʻo e feinga fakahoungaʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e kauvai. Mou toki maʻu ʻi langi Onotoa. ʻOfa ke mou maʻu e taʻu foʻou fonu ʻi he ʻEiki. Taʻu 2015, monūʻia lahi mo fakafiefia ki siʻomou moʻui. Leveleva ʻa e lea, tuʻa ʻEiki ʻofa atu.